الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, къематдийнан билгалонашах лаьцна, къематде герга да хир йолуш йолу билгалонаш. ТӀаккха дахар, хӀара дахар, дуьненан дахар, иза эхарт стаг дӀавоьдуш тӀай ду иза, хӀокху дуьнен чухула ваьллий бай цу эхарт вай кхочур доцуш. ТӀаккха къематдийнах бусулба нах тешаш бу, къематдийнах тешар, цунах ийман дилар, иза ялх рукнах иймани цхьа рукн ю иза. Ткъа къематде маца хир ду, хӀокху дийнахь, хӀокху сахьтехь хир ду, масалан, 200 шо даьлча, 300 шо даьлча, 1000 шо даьлча аьлла, хууш цхьанна а дац иза. Иза АллахӀан бен Ӏазза ва Джалла хууш дац, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хаьттичи, цо олуш хилла, тӀаккха: «ما المسؤول عنها بأعلم من السائل». И хоьттуш волчул а тӀех дика ма ца хаьа шена, шега и хаттар дина волу. Ва шена а ца хаьа, и хаттар дечунна а ца хаьа иза аьлла. Жабраиле аьлла цо, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематде, цунна Ӏилма АллахӀ Далла гергахь ду боху. Кхин и хууш маца хӀуттур ду хууш цхьа а вац. Делахь а, и къематде герга дар, и герга хиларна билгалонаш йийцина вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа и билгалонаш йовзарх вайна пайда хӀун бу? Дуьххьарниг, пайхамар хӀора билгало кхочушхиларца элчан муӀжизат ду иза. ТӀаккха шолгӀа дерг, ийман стеган чӀагӀло, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу хӀуманаш шен бӀаьргашца хьагуш, иза кхочуш хуьлуш. Иштта валарна кечам бо стаг, дуьненан хӀуманах Ӏеха ца ло, хӀора билгало хьахьерца, дагадарца, хӀара дуьне дӀадер дуйла, хӀокху дуьнен чохь долу вай дӀадевр дуйла хууш. ТӀаккха и билгалонаш яккхий билгалонаш ю, кегий билгалонаш ю. Ткъа кегий билгалонаш тӀера дӀадуьллур ду вай. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара йолу билгало иза بعثة النبي. Пайхамар Дала пайхамар ваийтар. Дала Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар вина иза ваийтар, иза билгалонаш ду къематдийнан. И къематде герга хилар. ХӀара дуьне доха герга хиларна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «بعثت أنا والساعة هكذا». Со Дала ваийтина, со а, къематде а иштта аьлла, шен ши пӀелг гайтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нисса ши пӀелг дӀа а нисбеш. Кхечу риваятехь аьлла, ши пӀелг гайтира, «وضم السبابة والوسطى». Юкъара пӀелг, хьажо пӀелг. Указательный и средний палец. И ши пӀелг гайтира пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта улле. ТӀетӀа а бигина, иштта ваийтина ву ша аьлла. Ша къематде иштта оццул герга ду иза аьлла. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала и пайхамар вина вайга ваийтарца хаьа вайна, и къематде герга хилар. Иштта къематдийнан билгалонашах, и къематде герга хиларан билгалонашах ду انشقاق القمر, бутт бекъабалар. Дала Къуръан чохь боху: «اقتربت الساعة وانشق القمر». Герга ду саӀат, къематде дӀахӀотта. Герга ду хан, герга ду саӀа аьлча кхузахь къематде. «وانشق القمر», бекъабелла бутт, беттас декъаделла. Анаса боху: «إن أهل مكة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم يريهم آية». Керстанаха пайхамаре дийхира, шайна цхьа билгало гайтахь аьлла, хьо пайхамар хилар. «فأراهم انشقاق القمر». Пайхамар царна гайтира бутт бекъабалар, бутт бекъабелира церан дехарца. Иштта Ӏабдуллах бин МасӀуда боху, бутт бекъабелира шина декъе. Цхьаъ «فلقة وراء الجبل», цхьаъ бара, цхьаъ эца бутт дакъа дара лома тӀехьа, «وفلقة دونه», важа эца лома хьалхахь. Пайхамар элира тхоьга: «اشهدوا», хьовса цига, тоьшалла де. ТӀаккха хӀокху хӀара а, иштта и бутт бекъабалар а, къематдийнан билгалонех, и къематде герга хиларан билгалонех билгало ю иза. Иштта, къематде герга хиларан билгалонех ду موت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар дуьнен чуьра дӀавалар. Пайхамара аьлла: «اعدد ستا بين يدي الساعة». Ялх хӀума дагарделахь къематде хьалха, къематде хӀоттале хир долуш ялх хӀума ду. Цу ялханнах цхьаъ хьахийра пайхамара: «موتي», сан валар ду иза аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чуьра дӀавалар а, иза къематдийнан билгалонех ду. Иштта пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна къематдийнан билгалонех эццахь хьадисехь: «فتح بيت المقدس». Байтул-Макъдис, Иерусалимехь долу, иза схьадоккхур ду бусулба наха. Дала пайхамар вина, вай пайхамар ваийтинчу хенахь, Байтул-Макъдис цу хенахь насара карахь хир ду иза. Римлянаший, Руми карахь хир ду иза. Цу хенахь чӀогӀа пачхьалкх яра Рум. ХӀетте а пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, иза бусулба наха схьадоккхур ду иза аьлла. Цу хенахь Ӏарбой коьрта чохь ца хилла, шаьш и меттиг схьайоккхур ю аьлла. Делахь бусулба нах цунах тешаш хилла пайхамара аьллачух. Амма керста нахана иза коьрта чохь ца хилла, шаьш цхьа мах болуш нахана гергахь адамаш хир ду аьлла. Цу хенахь уггар яккхий пачхьалкхаш Фарис, Перси, Рим хилла. Ӏарбой бу-бац нахана кхин башха хууш ца хилла, хӀорш гӀум аренашкахь болу тергал беш ца хилла. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «И Байтул-Макъдис схьадоккхур ду иза», аьлла. Ӏумар заманахь схьа а даьккхина иза. Ӏумар заманахь схьадаьккхина иза. Иза хиджри 16-гӀа шарахь. Сират Ӏелим наха билгал ма даккхара. ТӀаккха Байтул-Макъдис иза схьадаккхар кхочуш хилла. Цхьазза Ӏумар карахула хилла иза, шолгӀа Салахьуддин Айюби, цунна куьйгалла хилла иза. Иштта кхоалгӀа тӀаьхьара заманахь иштта схьадоккхур ду иза. Цигара жуьгтий байа а бойуш. ХӀора дитта а, хӀора тӀулга а ала а олуш: «يا مسلم، يا عبد الله، هذا يهودي ورائي، تعال فاقتله». ХӀай бусулба стаг, хӀай АллахӀан лай, хӀара жуьгти ву хьуна, суна тӀехьа дӀалечча, схьавола, ве иза бохуш. Иштта пхоьалгӀа йолу билгало, пайхамара цу хьадисехь хьахийна долу, иза Ӏамвас олуш долу лазар даржар ду иза. Иза Палестинехь цхьа меттиг хилла иштта. ТӀаккха Байтул-Макъдис тӀевоьдучу некъа тӀе. Цигахь и тӀаӀун даьржина, и чума, и ун даьржина. Иштта пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ялх хӀума дагарделахь, ялх хӀума ларалахь аьлла долуш долу хьадисехь хьахийна: «ثم موتان», аьлла. «ثم موتان», то есть. Цул тӀаьхьа дуккха а валарш хир ду. То есть, موت كثير الوقوع, дуккха а баларш хир ду. ТӀаккха иза валарш муха хир ду хьуна аьлчи, цхьа цӀеххьашна валарш хир ду иза. «يأخذ فيكم كقعاص الغنم». УьстагӀашна кхечу цхьа лазар ду иза. И лазар кхетчи, мархалаш цхьа вахьа а оьхуш хӀума, цӀеххьашна лекха уьш. Иштта сиха баларш хир ду шу аьлла. И чума кхетарца. Дукха баларш хир ду иза аьлла. موتان бохург, валар, موت бохург ду, موتان аьлчи дукха баларш бохург маьӀна ду иза. Иштта баккъал пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг хила а хилла. Ибн Хьаджарс боху: «يقال إن هذه الآية ظهرت في طاعون عمواس في خلافة عمر». Ӏумар замангахьа, эцу меттехь, Ӏамвас яла, Ӏумвас яла, эцу меттехьа, и ун даржарца, и чума яржарца, и пайхамар дийцинарг кхочуш хилла. وكان ذلك بعد فتح بيت المقدس. Байтул-Макъдис схьадаьккхина хан яра иза боху. ТӀаккха чӀогӀа дукха нах белира цигахь. Шам латтана тӀехь даьржира иза. Дукха сахьабаш кхелхира цигахь. ТӀаккха бусулба нахах цигахь велларг цхьаболу Ӏелам наха аьлла, уьш тӀаккха 25 тысяч стаг велла цигахь аьлла. ГӀарабевлла сахьабашах царах цхьаъ иза Абу Ӏубайда ву, Ӏамир ибн Джаррахь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, амину хӀазихӀил умма ву аьлла волчу хӀокху умматах, цунна тешаме верг ву хӀокху умматехь аьлла волу. Абу Ӏубайда, цо лазарх велира иза. Иштта ялхолгӀа йолу билгало ظهور الفتن. Фитнаш нахана юккъахь даржар ду иза. ТӀаккха и фитнаш даржа а даьржина нахана юккъахь, тахана а, хӀокху дийне схьакхаччалц даржаш а ду, даьржина церан сецца а дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم». Сихо елаш дика Ӏамал яре, фитнаш тӀекхачале. Кхочур ду уьш, муха хир ду уьш кхаьчча, бодане йолу буьйса санна. «يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا». Стаг Ӏуьйренга вер ву бусулба волуш, суьйренга вер ву керист волуш. «ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا». Суьйренга вер ву муъмин волуш, Ӏуьйренга вер ву кафир волуш. «يبيع دينه بعرض من الدنيا». Дуьненах, кӀеззиг долуш долу дуьненан хӀуманах шен дин духкуш. Иштта, и санна хьадис далийначул тӀаьхьа кхин дӀа кхечу хьадисехь аьлла: «القاعد فيها خير من القائم». И фитне заманашкахь хиъна Ӏаш верг гӀолехь хир ма ву воьдучул. «والماشي فيها خير من الساعي». ГӀаш воьдург сиха воьдучул гӀоле хир ма ву. Цундела и фитнаш даьржинчу хенахь, инзаре чӀогӀа сиха даьржар ду уьш нахана юккъахь. Хир ду и фитнаш нахана юккъахь, дин хьокъехь, доцуш долу хӀуманаш нахана юккъахь даржадарца. Пайхамар суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал догӀуш долу хӀума нахана юккъахь даржарца, бидӀаташ даржарца. ШахӀваташ нахана юккъахь даржарца. Цхьа а бакъо йоцуш, вовшах цӀий Ӏенадар, иза нахана юккъахь хилар. И шадерриг и фитнаш тахана даьржина ду иза, даржал чӀогӀа, тӀех чӀогӀа даьржина ду иза. Дала хьарам динарг хьанал деш, Дала хьанал динарг хьарам деш, ирчонаш нахана юккъахь инзаре чӀогӀа яьржина. Иштта и фитнаш схьадевр ду аьлла пайхамар машрикъ. «إن بها قرني الشيطان», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть Ирак цу агӀо ю иза. Баккъалла а шайтӀан маьӀ ю цигахь. ШайтӀан маьӀ ю цигахь, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигара хьадевлла дуккха долу фитнаш. Цигара хьабевлла жахмиташ. Цигара хьабевлла муӀтазилиташ. Цигара хьабевлла хавариш, шииташ, батиниташ, къадариташ, муӀтазилиташ, и мел йолу боьха тобанаш, уьш а цигара схьаевлла дукхах ерш. И фитнаш цигара схьадеана ду. Тахана гуттар а чӀогӀа даьржина ду. Массо а хеначул чӀогӀа даьржиний те хьала фитнаш. Динах нах галбохуш, пайхамар нийса суннат тӀера нах дӀакъахко гӀерташ, цу тӀера баха гӀерташ, нийса Ӏакъидат тӀера галбаха гӀерташ. Цхьаберш керстаналли чу оьгу, цхьаберш бидӀат чу оьгу, цхьаберш АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна некъа тӀера бовла. Тахана хьоьца ву иза, кхана хьан мостагӀа хуьлу иза. Тахана хьан дина ваша ву иза, кхана дина мостагӀа хуьлу цунах. Иштта хийцамаш бу, инзаре даьржина боьхалла ю, ирчо ю, гӀиллакх дӀадаьлла нахана юккъара, зинаш даьржина, стаг стаге маре воьдуш, зуда зудчуьнга маре воьдуш. И хӀума хаздеш нахана юкъахь, и хӀума дика хетийта гӀерташ нахана юкъахь. Цхьа а я дино а, я адамийн нийса йолуш йолу фитрато тӀелоцур доцуш долу хӀуманаш даьржина зама ю хӀара. Харцонца цӀиш Ӏенош, нах бойуш, ширкаш даьржина, керстанал даьржина зама ю хӀара. Эцу замангахь Ӏамал Ӏибадате чувоьллачунна йоккха ял йолуш хир ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла: «عبادة في الهرج كهجرة إلي». Эцу нах бойуш, и тӀамехь, и хала замане, фитне замангахь Ӏибадат деш хилларг соьга хӀижрат динарг санна ву иза аьлла. «فإن من ورائكم أيام الصبر، أيام الصبر». Баккъалла а шуна тӀекхочур долуш, собаре хила везаш денош ду шуна. «الصبر فيهن مثل القبض على الجمر». Собаре чекхвалар цигахь муха хир ду хьуна аьлчи, карахьа кӀора латто, карахьа ало латтош волу стаг санна. Иштта хала хир ду цунна. «للعامل فيهن مثل أجر 50 رجلا يعملون مثل عمله». Цу дийнахь Ӏамал еш волчу стеган ял хир ю хьуна 50 стаг, цо санна Ӏамал еш волу. Царна йолла ял хир ю цунах. Цундела и фитнаш даьржича, стаг гена валар нахах, иза гӀоле дерг ду цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «Герга дукха хилла бусулба стаг уггар гӀоле даьхни цунна уьстагӀий, цунна царний догӀа догӀучу метте а, тӀаккха лаьмнашкахь йолу аренашка а дӀа а воьдуш, цигахь Ӏаш иза. يفر بدينه من الفتن». Динах, шен дин лардеш, нахах дӀакъаьстина ведда волу. ТӀаккха уьш цхьайолу билгалонаш яра. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана тӀедогӀучу дарсехь, иншааллахӀ, кхидӀа а дуьйцур ду вай къематде герга хиларан билгалонаш. والحمد لله رب العالمين.